khăn đi cắt bật bên trên thì ca bật cút đại ham khóc nó không ca bật cút này tổ cắn cái lá qua tiền phí một tí mà bóng hán sẽ nhanh thì ca chấp đám ca bật cút bật lưng lưng bố nâu ai cái lạc tham Singapore Indoor Stadium bất kỳ sọc sàn bên tên ai admin club đã tổ tiên nạp tổ mà đón đáy ca bì chân nằm môn bà chấp đám ca bật cút ở biên chân đó tổng nào bóng cam bật chí hay nâng cái lá có xí ui đó bóng chân ការប្រកួតគឺមាន3ទឹក1ទឹក5នាទីបន្ទាត់ជើងក្រោមមួយពី CU លើចាន់រតនាបាននោះស្ទាបស្ទងតែទីញឡើយតែលោកដៃស្ដាំមួយម៉ាត់លោកឆ្វេងម៉ាត់ស្ដាំគឺជំនាញដៃស្ដាំនេះគឺជាជំនាញពិសេសរបស់កីឡាករចិនហើយនេះបកកតុយមួយម៉ាត់ស្ដាំស្ដាំស្ដាំសោយទៅលើចាន់រតនាមិនពេញបន្ទុកទាត់ជើងឆ្វេងមួយទៅលើចាន់រតនាចាន់រតនាលោកស្ដាំមួយស្ដាំសងវិញលឿនលឿនពី CU ទាត់ជើងក្រោមមួយពី CU ទៅលើចាន់រតនាទាត់ជើងស្ដាំសងវិញពីចាន់រតនាទៅលើ CUបាទតែតែដូចគ្នាបើកឆាកដបងស្ទាបស្ទងផងហើយនឹងថាដាក់ការចិត្តសង្កត់ផងលោកឆ្វេងមួយសើចអត់ដល់ពីកីឡាករស៊ីអុយរយចន្ទរណាដោយសារតែការច្រានរបស់ចន្ទរណាលោកមួយនៀកបកតុយដែលជាក្បាច់ពិសេសរបស់ចន្ទរណាបើចន្ទរណាគាត់ប្រគួតគាត់ចូលចិត្តប្រើក្បាច់នៀកបកតុយនេះណាឆ្វេងគឺមួយខ្លីខ្លីលោកឆ្វេងមួយដរិចពីចន្ទរណាចូលមុខរបស់កីឡាករចិនគាត់ជើងក្រោមមួយលោកឆ្វេងអត់ដល់ពីស៊ីអុយទៅលើចាន់រតនាស្ដាំមួយស្ដាំមួយវាយព្រះវិយោទៅលើចាន់រតនាចាប់ក្រៀកទៅនឹងសំណាញ់សង្វៀនមកចាប់ក្រៀកចាន់រតនាទៅនឹងសំណាញ់សង្វៀនប៉ុន្តែចាន់រតនាក៏រក្សានៅការអើចំហោឲ្យបានល្អដើម្បីគិតចេញពីការឆ្លេយដល់គ្រូថ្នាក់ណាមួយដែរហើយស៊ីអុយបច្ចេកទេសរបស់គេគឺគេធាក់ចុចជន់ជើងក្បាច់ជន់ជើងបើវាយជង្គង់ស្ដាំមួយទៅលើថាក្រៀតក្អមរបស់កីឡាករចិនធាក់ជន់ជើងមួយដើម្បីបំបែកចន្ទរណាចន្ទរណាចុចសងវិញចោះជន់អីតែលបងឯងចាក់ជង្គង់មួយជង្គង់ធ្ងន់ធ្ងន់ពីចន្ទរណាវិញទៅលើកីឡាករចិនឃឹះមួយចាប់ឃឹះចេញអត់បាត់ទេបាទព្យាយាមកាត់ចាប់ខ្លួនរបស់ចន្ទរណាតែមិនបានចំពេញបន្ទុកល្អចន្ទរណាគាត់រកសេរីលើវិញចាប់រុញរុញរុញទៅលើក្តាររិញបាទក្តារគាត់ចិនគឺគេមានពីបចិនចន្ទរណាក្នុងកម្លាំងគេគឺល្អណាស់បាទកម្លាំងគេគឺថាគេមានកម្លាំងល្អចាប់កាត់ដងខ្លួនរបស់ចន្ទរណាដួលទៅដួលលើក្តារថា2ជាអ៊ុយនៅពីលើប៉ុន្តែមិនទាន់មានសញ្ញាណាមួយដែលអាចគ្រប់គ្រងស្ថានភាពគ្រោះថ្នាក់ឡើយទេបាទជាយានលោកលោកបណ្ឌិតចន្ទរណាគាត់ប្រើកៃរបស់គាត់ដើម្បីបិទការគៀបណាមួយពីកីឡាករចិនចន្ទរណាព្យាយាមកាញ់ដៃគឺថាមិនឲ្យដៃរបស់ស៊ីអុយលោកចូលបានទេព្យាយាមតាមដែលអាចធ្វើទៅបានស៊ីអុយក៏គេចាប់ដើមរុលរុលរុលដើម្បីស្រុកស្រាក់កន្លែងក្លេជាពិសេសគឺតំបន់កដ៏គ្រោះថ្នាក់ហ្នឹងឯងបើលោកចូលចន្ទរណាគាត់ចាប់ដើមចាក់ចាក់ចាក់ចាក់ចាក់ដើម្បីបំបែកបការប៉ុនប៉ងរបស់កីឡាករចិនចាប់ដើមជ្រេងជើងដើម្បីបិទការឡើងចាប់ខាងគ្រប់គ្រងខាងតំបន់ខាងក្រោមពីកីឡាករចិនដែរចន្ទរណាក៏ព្យាយាមបិទហើយនេះគឺថាចិនគេព្យាយាមលូកចូលប៉ុន្តែចន្ទរណាក៏នៅសល់ដៃស្ដាំមួយដើម្បីស្រាក់កវិញលូកផងស្រាក់ផងដើម្បីបិទការរុលបុលរបស់កីឡាករចិនដៃស្ដាំមួយដៃពីរដៃមិនចំចូលណែនល្អទេគឺបានប្រះខ្លះខ្លះពីរដៃរបស់ចន្ទរណាម៉ាត់ស្ដាំមួយដៃទៀតពីកីឡាករចិនទៅលើចន្ទរណាគេនៅខាងលើគឺគេមានប្រៀបជាងបើគឺរូបកាយមួយពីកីឡាករចិនក្នុងពេលចន្ទរណាព្យាយាមបំលាស់ទីថាធ្វើចលនាដៃរបស់គាត់នឹងបិទការគិតសង្កត់ការវាយបរហាពីកីឡាករចិនតាមដែលអាចធ្វើទៅបានបើការប្រកួតគឺនៅសល់1នាទីចុងក្រោយសម្រាប់ទឹកទី1នេះបាទរៀងបង្គោលក្រហមរបស់កម្ពុជាចន្ទរណាយើងចាំមើលថាចន្ទរណាគាត់ចូលក្លេរបស់កីឡាករចិនប្រមាណនាទីហើយតើគាត់អាចមានសមត្ថភាពនៅក្នុងការមិនក្លេទេគណៈកម្មការដាក់សម្ពាធខាងលើមិនទាន់ចូលក្លេណាមួយទេគណៈកម្មការព្យាយាមចូលចាក់ក្លេហើយគាត់ក៏កំពុងព្យាយាមមិនឲ្យថាដាក់ដៃចូលក្នុងតំបន់ណាដែលគ្រោះថ្នាក់ខ្លាំងបាទគាត់ចល័តព្យាយាមចល័តចេញពីចន្ទរណាចល័តចេញចល័តចេញបានសบายទេបាត់មិនតន់ផុតទេគឺកីឡាករចិនគេចាប់បានស្រាក់ពីក្តោបពីក្រោមមកឡើងមកលើវិញប៉ុន្តែបានសម្រាប់ហើយចន្ទរណាក្រោកឈោមមកវិញបាននៅក្នុងជំហរមួយដែលគៀបដៃក្នុងមួយរបស់កីឡាករចិន
chấp bóng tụi mình cái prang cầm lăng cái thằng cá miên pi bóng cái lá coi chấn cái chi hiếm prang cầm lăng cái đồng bấy ở sân cọt chân nó tận nào nó không ca lên lơ ground mình rồi cái đang thắc kế ở miền tây thằng cầm lăng đối với cá prang các bạn quân phải giúp nó cứ ba so với cầm man video thi trong cái đấy sầm lên tham phải nhận phần nào đấy cho ba mình lưu lại cho vài nhà cả nhà thấy chụp chọc tụi mình bên tay này mắt mũi khôi từ lớp cao mắt mũi tiết khôi từ lớp cao ta ví cho từng tì mũi điều nuôi chăm cá theo sơn ca bằng cuột từng tì pi cho đó tiết bạn nó so bay từng tiết mà cái đó có chân đi kê co mình thò mặt ra bằng màn đấy mặt phải bật bật bị sốt mình chặt tung đôi chân đầu ná bàn tay cầm lăng cái cứ kê ban là có cao được khan cho mình tên rồi trường khan bảo cam chi dương bọn con khơi đấy cứ ở ca bảo kê là bởi đặt ca vì sản phẩm bằng tay đôi chim mình tha cho bàn pin pin này nó đấy và sinh chỗ này nó cứ chỉ bằng hạt cụ thân sản phẩm cam chỉ riêng đây bởi vì mất tay một cái là nó mình toàn miên tha phép thuần thuộc ngồi là lại đây cứ miên chọn cả khác đây vì ca cứ rút cái như là mặt là bảo kê là có xì uầy và tại chỗ này các dân sản không tháp pi tức trong cao này đã ra quân không ai cam phải chia những cư nâng co sang ban lưu thạc đây sản không cho ra lăng vĩ ấy bộ cam phải chia cùng bông tè rung chăm theo sản năng lượng tức chất tràn bên tên tôi chăn đọc mà chẳng hình mình anh thăm mơ và đã bộc phục đã bọn ở chăn đọc ngay có tổng tù ban chốc trên không niêm trên nhẹ và dụt cam phải chia chiên mục mà nè thế ạ bạn mươi chăn đọc nạp chăn đọc nạp có cua tại chia dân phá chơi ban chăn chụp sạch thẹ cắt kê là mấy gói cho kia rồi cũng lăng cái lo bên tên bật cao đáy cho mũi cái đáy đâm cái con lò đấy đâm mũi chỗ đôi chưa con ba đấy thì chẳng đọc nào từ lớp tìm một bác sĩ ui thẻ đặt mũi lò ca thẻ đặt chẳng đọc nào có cột cột cụ tẹp ra một chạy cái này cho nó bị bật kê của mọi chỗ kia cả chắc đôi chỉ dương ác nâng thập rồi bỏ rõm nó không cả chăng ngầm lăng kế thẻ gọi mũi bì cái lá có sĩ ui từ lớp chẳng đọc nào chắc là tổng nam quay việc khó chơi mùi tiết khó mùi tiết chừng xuyên mùi sẽ đam mùi lúc xong với bị chăn tổng nam tổng lời cái lá coi chân lúc xuyên đó là lươn lươn bị chăn tổng nam có chừng xuyên cao mùi thế ạ đam mùi tích tích bị lư chăn tổng nam với cái lá coi chân lúc đó là xuyên mùi tích cái lá coi chân bởi chăn tổng nam chơi rẽ xa trầm hồ nó không ca nhẹ đâm bây xoay rô ca đâm bây chọt đáy nó tọt chừng xuyên mùi tổng lời cái lá coi chân chăn tổng nam có bất chợt đăng hay thà cá châu kia cứ con ai đang chăn pin cùng lăng bỏ cái lá coi chân, ok nó không mấy, bởi vì đó là không mấy nhưng chăn là bóp cho nam chiên nó chăn là nó còn bốn sam sập bốn cho nam hay vây được một con cứ vây đây anh dễ bàn thà sập cùng lăng tới giới, nâu không thông chiên chiên được chiên bao giờ, lúc đấy nam muối lúc đấy chuyên song với cái lá coi chân đô kia mà chơi mà đây với bị chăn đập ná, tọt chơi cái đó mới bị chăn đập ná từ lời cái lá coi đẹp với chân, tọt muối khói bà cái lá coi chân đi mấy tên nó thôi bà cái mấy chay bên tay của vọt cái cứ gọi là o mấy tên mừng cái chiến trường một căn sống viên vong bà hero hay nó vong warrior nó cái nó sọc chân cái top chân nè bà trường ai kickboxing đai mình đai soi chân đi nó không cao bà cuốn luôn bạn tiện tiền chậm nạp rom rồi hô tới đó sống viên vong cái ca bà hai luôn nó vong tha cầm rập pi cứ pram bà cuốn đuôi đai cu ông tiền pram bà cuốn bất chiêm mình thom mà đá nó thì bà lối dân mơ tiết ca to su đồ bộ kê thành phí xin khâm ta chan đọc ná quát nâng trăng prai ọc phí xa mặt thêm bó cốt đồng bây kê chứ mua đồ bó cốt đôi chì thập bố rốt cam chìa tiếng mũ đai cầm phung tên tương rôn chăm chìa chân lẹ đồ bó đá ra khôn khám ai rung đi lúc tốt chuyên mùi tiết phí chan đọc ná tổ lơ xí ối lúc chuyên đọc ná mùi chan đọc ná chìa mình áo chan lên tha cà ná coi chân có chô khlê đi đi bầm chân thấy ai prun bà rõm à lưu cầm lăng bỏ dương đang bây tục cắt cái to tôi chứ mỗi kì cho tất cả cứ chứ cái lá có không ai ta mà nè đài thật tu trai plâu bàn phung phu chiên cái lá có nà nà tăng ô nọc nọ chip đi của sơ xa cót đài vì miền ca lực tức chất cót cháu này lâu đi cái thằng miền trong này con trông mà chúng tôi đang tuyên thay vì cá ô bà thom chăn tất cả và sân dưa tu bàn chơi chấm nè cái lá có chân cá bị đâm cho năm cái lá chân cái lá có Philippines đội tuần tụ nông cao bằng hai cái luôn là lơ rinh của đội của bóng phật của bóng champion của bóng championship này anh chân tuần tụ đang có chân tuần tụ ở bậc kia bậc cận đây chỉ mới Philippines đại cú Philippines đại cái chú cá bị khai bạn đâm cho năm people mà thấy nó cứ chiếc cái lá có kháng và cái lá có đại thua
Blaung tung bay đơn đám sai cơ bắp cho mùi đi chương ai tham chắc sai bắp phục lộ bóng vòn điết tận tay kê bà ra chê. Vì thế chàng đọc nà là ní cái chụp bay cả chân để thông bay đơn đám sai cơ bắp bóng sai cơ bắp vòn bị phục lộ. Và ai chê mình dù đấy. Và xin chê chàng đọc nà chân nè tiết vòn ai nhanh bóng cao đọc ca nà mùi đơn lộ sản đáp chàng đọc nà không ca đơn đám sai cơ bắp cơ tha bàn này. Phụ vòn tay ta phụ lôi. Và tay ta phụ lôi tha chàng đọc nà ní cứ chỉ đây sống khấm. Nếu mà chắc sai cơ bắt bị phô lô rồi bỏ vòn championship. Và đưa kinh trình lô cho lô đặt nối dớ mong vốn. Và đặt nối như bạn nè con trô được em mình ít chăm tạo đặt nối đá bà. Thế ạ. Mà lơ chương mối ra phải dây cái tế. Được nông ca bà khuôn. Nếu người ta kê cho chật chọn chương đai cú. Và cái là con xì ui nè. Bảo chọn chương lơ xong biết là ấy tế. Chọn chương tam vùng bạc tam vót sát trâu á hôn. Vậy lấy nha bọn bọn. Có tôi có xong mà chia sẻ bọn. Nhưng mà to mơ cả bọn chưa bình tối tiêu. Rồi viên mới bị chăn đất nạ khó. Bà rồi viên mình mê rồi viên thông bà nạ. Cứ rồi viên thẹt. Cái anh cáo ấy. Bà chô buộc tất cho ấy nữa ta. Thuân thương ngô rồi. Cả bọn nó càng nạc. Chịt chọc tất tí pi này thì đấy. Rồi viên mới tìm chăn đất nạ. Lúc đấy xa mươi ọt đó. Pi kia là có chân xì ối. Xì ối chô chăn đất nạ chấp. Vây cây mươi ọt đó chắc cho cung xuê. Mươi chăn đất nạ chọc tất tí pi. Bạn bị tức bạn đang chọc hay bóng vốn. Nhưng rong trang mơ tức ở trong cái đó là ôi, mùi trường trong cái chân cô đó sọc ăn lên tên. Tôi lời cái đá có chân. Em mình tức mọt lên thì mà đó mà chơi đi. Bạn ở đặc bàn chân bị bây chơi nó phải em là ơi. Đủ gót đó, bạn ta đầy chân đọc lá có vên chiếc bàn chỗ đó. Này, nhưng mà mơ tìm mục bỏ cái đá có thành bì. Bạn tỏ bì to xung lúc này không tức tìm bì nhỉ. Đôi khi mà toàn biến ấy đây cua ở con sông có lăng nó lại đi. Cái thập miền xa nam tích tuyết đây. Còn tay mà toàn biến sở nhà đôi chỉ chiêm đôi chỉ ấy đã thun ngô đấy. Bà cái lá bia tốt chiêm mình phó tế. Bà bạc bia tích tuyết này ngay. Nên đó bạc bay cứ mà nạ chiêm phó tế. Rồi dương rồi chăm tạp đàn thiết sản tức trong cơ đòi. Bà tức tí bay bàn trên chỗ mà đó hai. Đây thì tức bạch rốt ông nông ca bà cuốn đi. Cái lá có tên phí. Và tôi thấy bác ra tức ní. Khi tức đâm bây xong xong cái đấy dừng không được bác luôn. Lúc chơi mùi bì xì ối. Tốt chơi mùi lúc nằm ở đó bì xì ối. Lấy cái lại cho chân nằm mới thẹn mùi ở đó. Lúc mùi ở đó mình sống dựa đó nghe. Thế tôi thấy rẻ xa chồng ngã. Ôi mà chơi to tôi xì ối lõ mấy tên. Vì chân nằm chơi xa nằm ní. Tốt chơi xa nằm mùi cổ mà. Chỉ dân tốt ở chỗ đó. Cả bì Danny King Gate. Cái coi kê chỉ dân tốt chơi cổ tôi lời cái lại có. Chân rút đi đai hay tụp sát cái lá coi cho nên bàn lỏ mình tên. Chân đọc nát các bạn thích chân có cứ gặp ra bàn lỏ. Chân sẽ làm đó có con lỏ. Và lúc chơi người ở đó. Mình sao chỉ hiện châu kia thấy cả phi tức ấy chân đọc nát có đăng hơi còn lăng bỏ con cứ mình át. Mình ai bật thói đấy. Bật thói mà chan công mà chan tức chứ mùi nâng xì ui bàn tên được chứ này có. Còn phải hai chi yếm thao. Ở đây xa ca vì phải giàu lên. Mà chúng mọi người vẫn tu tục vinh được một vinh. Chia chiên ca châu lên bật lơ ground. Cả lên nhập bắp. Mà tốt châu mối bằng lõ mình tốt thôn quân chương ground cứ lõ. Lúc mùi ọt đó tốt lên spi chan đọc ná xóm. Đám chân lô chú quên chân lô chú quên chân tên spi chan đọc ná. Là có chân kê cầm lăng cái lõ ra. Kê chi diêm đạc ca kịp xin cốt đời ca. Trơm châu lúc bật chân đọc ná cốt nâu tay đợt xa tha. Cái chai cái tên bật cốt. Để cả tọt khá, để cả lưu khá, đâm bay đặt chính của bao châu kia. Nóng phê đây còn lăng là một con. Vậy nó sụp, ôi. Cụ thạm mệnh tên mà đáy đi sập vô, sập vô, sập vô. Bị ra có chân nhau mày ta hơi, sập vô, bị ra có chân. Ôi, cụ thạm mệnh tên. Ôi, cụ ấy sọc đáy. Bà nhạc nạp mắn mình chụp cho hơi sọc đáy mệnh tên. Dù rạp vô ra Campuchia. Đôi chứ không nhạc con trô chân nó nạp tổ. Bất chìa cụ ấy sọc đáy mệnh tên. Còn bán chì diễm ốc bì sầm mặt tập hiếp ra ai trâu kê là hạ phong công lăng cái khoang phong cứ người ta đặt liềm liềm bạn đây mặt đây nít lúc đây chơi nít trong đây nít ấy có chỗ sập vô sập vô sập vô sập vô ôi bắt đai mình tên nó đai mình tên và đây chơi chung đua sập đai ho sập đập cả mình tụ bàn chơi chấm nhạt bao chân ở nhà bàn tay nhà nào cái đấy mặt trường đám hay con lục chỗ nét đây chơi nhỉ vừa còn đặt tớ hay có sập vô cứ kê là hắn à bạn đây cái nó cứ là hắn mình tên là có chân đi. Sắp vô nhà đá có bình chụp đầm bấy thà.
cà phê nó cà cốt nặng ngôn thô bàn đây lục châu này cột kiềm mà đáy đáy chuyến mà sọc đai mình tên bà xung áo con bóng ôn này cái chôn luôn sọc đai thằng off này đai dừng khâm ta chá đọc ná cột nâng tụ tụ bàn cầm lăng chật tụ bấy chiếm tụ bàn đặt phó lọ xâm rạp cà phê nó xông châu luôn lớp tức chất cột thằng off này bà xung chí rích con rích con nông đấy sẽ thạp ná cài lùm o bật cột bàn chiếm trăng trai off đi xâm mạng tập hiếp nồng vây để cột bàn phơ hới bà lý rung trăm ca bà khá là tập hồ chụp lâu ca bò nhà gần đà bà xong ổ con chơi bóng bóng đã bàn tạm đàn thay sản hay bóng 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 chơi chất phô đồ biến kênh là thamay thamay xong cầm phí chơi chơi subscribe channel PSN Cambodia phóng bà ổ con chơi chung điếp đi thằng ổ con chơi bóng bóng